Bir kıysa söz bastayın Kabanbaydan, Şın Batır, Bolmasa söz Şığargaydan, Soğusqan Kazak kalmak zamanında, Yerligi jurtka mälim Jarıgaydan. Қайырлы күн, достар! Өздеріңізге уәде еткендей, бүгін біз қаламыздың тағы бір тамаша тарихи орны Қабанбай батыр ескерткішіне келіп тоқтадық. Батырлығымен қоса қолбасшылық қабілетімен де ұлы далаға даңқы шыққан дара тұлға туралы білмейтіндер кемде кем шығар. 6 метрлік Қабанбай батыр ескерткішінің авторы Нұрлан Далбай. Өздеріңіз көріп тұрғандай, автор қазақ халқының бірлігі мен ынтымағы үшін айқасқан батырдың айбынды тұлғасын айнытпай салған. Ендеше тарихи тұлғаның осынау айбынды бейнесінің алдында тұрып, батырлығы һәм батылдығы туралы жазылған өлең жолдарын қабыл алыңыздар. Қабекең талай жаудың тасын шаққан, тұсында ер болдыма одан асқан. Қабекең жауға шапса қубас атпен, қой жүркіп, жау беттемей тұра қашқан. Қазаққа кең қонысты алып беріп, беттетпей жау біткеннің алдын тосқан. Қабекең он ішінде жауғаттанған, соғыста аты шығып қайраттанған, болмаса ол ерлігі қалқайтар мед, артқыға сөз қылар мед құрмақтаннан, орта жүз, арғын, найман алысыңды, қалайша жауға берсін арысыңды, батырдың Қабанбайдай заманында, дұшпанға беріппеді намысыңды. Қымбатты оқырман, біздің такси лайбрери айдары қаламыздың танымдық әрі тарихи орындарын таныстыруды тоқтатпайды. Ендеше бізге тіркеліңіз, бізбен бірге болыңыз.